Este burbujeo en pleno río, entre La Graciosa y El Risco, es la demostración palpable del lugar de la avería de la tubería que suministra de agua potable a la octava isla, que por los problemas derivados de la misma se veía privada del consumo y del suministro de agua corriente desde el pasado viernes. La empresa concesionaria del servicio Canal Gestión confirmaba a Lancelot Medios que esta mañana técnicos submarinistas procedían a la reparación de la tubería, aunque al cierre de este informativo, vecinos de La Graciosa consultados afirman disponer de apenas agua corriente y reconocen estar tirando de agua de aljibes y tanques. Esta historia no es nueva, especialmente recordado fue el episodio de agosto del pasado año cuando la rotura de la tubería dejaba sin agua a La Graciosa en el momento con más residentes y turistas. Los vecinos de la octava isla reclaman al Cabildo y al Gobierno de Canarias que modernicen las instalaciones y que se cambien de una vez esta infraestructura ya obsoleta.